Үлэ көрдөнөөччү ахсаана күһүҥҥү кэмҥэ элбиир. Дьарыктаах буолуу сулууспатын Намнааҕы киинин нөҥүө үгүс үлэтэ суохтар учуокка туран тустаах көмөнү туһаналлар. Киин бүгүҥҥү үлэтин Нюргиана Романова билистэ. Үлэ туруктаах буолуу бэлиэтэ. Улуустааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр ананан үлэлээн эрэр эдэр салайааччы Гаврил Николаев учуокка турар үлэтэ суохтары киин нөҥүө үлэнэн хааччыллыбыт дьон ахсааннарын чуолкай сыыппараларынан аҕалар. Ордук отуттартан биэһиннэригэр диэри саастаах эр дьон уонна алын орто үөрэхтээхтэр үлэ көрдөнөллөрүн бэлиэтиир. Үлэҕэ наадыйааччы үгүс, үлэ миэстэтэ аҕыйах, онуоха олох сайдыытын үтүө өрүтэ, биир өттүнэн үлэ миэстэтэ сарбыллар кэккэ кыһалҕалара үөскүү тураллар. ЖКХ линиятынан ити модернизация баран хастыы даҕаны котельнайдары биир улахан аныгылыы тииптээх котельнайдарга холбооннор урут чоҕунан оттуллубут котельнайдар сабылланнар үлэттэн тохтооһун баран турар. Ол курдук биэһиньикки үлэ миэстэтэ кыччатылынна. Бу дьоннор холобура биһиэхэ ахсааммытын эбэллэр. Билиҥҥи олох көстүүтүнэн сокуоннай ирдэбилгэ турбат, ол эбэтэр неформальнай занятость боппуруоһа күүскэ турар. Тустаах органнарга учуокка турбакка, барыс киллэрэр суолу тобулан дьон араас өҥөнү оҥорон үптэнэр. Маныаха үрүҥ хамнаһы аахсан сокуонунан үлэҕэ киирии, социальнай көмүскэллээх буолуу олох хайа да түгэнигэр көдьүүстээҕин этэллэр. Официально хамнас эрэ ылар аахсар киһи бу билиҥҥи үйэҕэ араас көмөннөн туһанар, ол курдук кирэдьиит даҕаны ыларыгар хамнаһа арылхайдык көстөр буоллаҕына бу көмөннөн туһанар. Үлэлээх киһи үлэҕэ тиэтэйэр, дьарыктаах киһи олоххо тардыһар. Үлэ миэстэтин булуу, бэйэни булунуу, тус хамнаһы аахсыы үлэтэ суохтарга тыын боппуруос. Күн бүгүн Нам улууһугар тустаах идэлэргэ хас да үлэ миэстэтэ аһаҕас турар. Бу курдук, дьон-сэргэ туруктаах буоларын ситиһэр махталлаах дьыала үлэһиттэрэ тиһиктээх үлэни ыытан үгүс киһиэхэ сыллата тустаах көмөнү оҥороллор. Юргиана Романова, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.